na Gregory Senagel, wan brada fu Twafulo. Èn misrefi, fa mi kon ini a leri dyaso na, misrefi altijd ben lobi a wortu tu e leisi a Bijbel en so. Ma san fu san ben weri mi skin na a wetiman san den man ben poti altijd taki na a man dati un mus dini. Dus dan mi no ben man feni a antwoord, dan so mi go tapu Facebook, dan mi si fu Twafulo. Dan mi luku wantu film, ne mi si taki, ei, den man si, a fasi fa den man si e go a leri na san mi ben denki o langa tu, yongu. Dan so mi kon a Twafulo, kon aksi den man wantu sani moro dipi. Dus dan na so mi bigin e kon na Twafulo. Dan mi kon aksi den suma na mi nanga pe mi kmoto, èn fa a du kon taki wi e libi so wan libi taki a no e go srefsrefi nanga unu blakaman nanga ingi. Dus a so yu si mi kon ini a Twafulo. Dan leki fa mi kon ini a Twafulo dya, dan mi e si taki a sani san mi kon si now ini a tru disi, mi e si taki san den sma fu mi e du na dorosei, dape mi famiri vooral. Mi e si taki un de nanga tegen a Masra Gado di meki hemel nanga grontapu. Vooral ini a bonu tori. Un de ini wan kerki dape e begi, e hori kerstfeest ete nanga den sortu sani dati. Dan mi kon si taki ala den sani dati na poli, pori. Dus dan ala den sani dati mi e bari den sma fu mi taki, efu den gi, fu den gi den yesi, fu den kan drai kon baka na a trutru Gado fu Israel. Di mi taki nanga den sma, den sma taigi mi taki, fa den de ini a kerki o langa, noiti den yere den sani dya, noiti den du den sani disi ete. Ne mi taigi den taki, na dati na a tori srefi, a trutru fu a Bijbel. Na san den man wani, a dati den e teki. Wel, den sma srefi san no e teki echt ete, mi wani taigi un graag taki, betre un srefi go ondersuku, luku bun, taki san na a leri di un e pusu kon na doro. A bigi problem un o de, brudu o de na un anu. Dus mi e aksi fu un kan drai kon baka na Masra Gado via a Bijbel. Wel, den wan di de ini a leri kba, mi e aksi den fu den kan tan hori doro, leki fa mi wani hori doro tu. Mi breiti fa leki fa mi kon dya tapusei fu kan prati a wortu, luku fa e go, fu mi kan wiki den sma fu mi owktu san de na fotosei. Èn den brada fu mi, mi e si taki a no meki kisi moro krakti fu kan go doro. Omeni pikinpikin fowtu e de san yu e wani meki, ma te yu de nanga den brada fu yu, dan yu e si taki no, a orde nanga rust. Èn den brada fu mi wani graag taki fu hori en doro fu a eenheid tan, meki un kon moro bigi fu wiki den brada nanga sisa fu. A tru disi, november e meki 2 yari san mi de ini a tru disi. Èn uit a 2 yari san mi de, dan mi si taki mi vorder wel. Mi vorder. Nanga den pikin fu mi tu, un e meki vordering. Pikinpikin. Ma un go moro. Fu kon tapu a punt pe un mus de srefi. Fu wiki ala den skapu di wani yere. Bika a no ala sma wani yere. Yu go ontdek taki yu na wan fu den bakapikin fu Israel. Fa dati meki yu firi? Wel, di mi kon ontdek taki mi na wan bakapikin fu Israel. Wel, dus mi firi echt so breiti taki boi, ala den denki nanga den sani san ben hori mi na baka, denki wan lo sani, ala den sani dati. Dus mi kon frei now. Dus a tru disi meki mi kon frei now. Taki mi kan taki frei now, a bigi e taigi den sma taki san a Gado fu unu sori unu ini a wortu. Dus dan na so mi e wiki den mati fu mi srefi, den wani kon tu, ma den taki den no ready. Ma mi taigi den taki a sani dati na ready, ready. Na teki mi teki direct. Un no mus drai drai. Sortu boodschap yu abi gi den regering fu a grontapu disi, vooral a wan fu Sranan? Wel, den regering leki fa den de, den abi den wet e meki, wet fu a kondre en so, ma yu e si taki den wet fu a kondre hei moro a Gado fu un san un e dini wet. Na so confusion e psa. Te yu luku tapusei nanga den skalian nanga den sani san den man e du dyaso. E kiri den bigisma fu un dyaso. E doti a watra dya. Moksi wan lo wet e kon pe, na so druk leki a corona nownow de. Taki den man wani poti vaccinatie go nanga wan lo sani. Oplossing de, ma den man e suku tra oplossing, terwijl den man mus luku en via a Bijbel srefi, via a grunwiri san Gado gi un fu boost a body op, want a skin fu un dya na wan tempel fu Gado. Sortu boskopu yu abi natuurlijk gi ala tra sma, fosi un rond en af? Wel, a boskopu san mi abi gi den taki, winsi den no wani arki na mi, ma meki den go luku ini a buku fu Masra srefi. Yu abi ala sortu nasi tapu grontapu taki Gado disi, Gado so, ma te un go luku trutru go na wan buku di de na grontapu, efu un luku bun, dan un e si taki na a Gado dati un abi fanowdu. Un no abi beeld nanga tra sani fanowdu. Blakaman nanga ingi, Unu mus sori den tra nasi na grontapu taki fa wi mu libi a libi fu hori den wet fu Masra Gado. Na dati mi abi fu taki gi den tra sma san de ete na grontapu dya.